Cang, ente pegang mana nih? Lah emang ini apa-apaan sih nih? Ini Inggris sama Iran. Aneh Iran dah. Oke, aneh Inggris. Oke, jadi. Pas, aneh kan Inggris jago bahasa Inggris. Lah, emang sekolah lu tinggi. Emang kagak becus, Cang, megang bahasa Inggris. Tuh, lihat tuh, jagoan gua. Ya. Assalamualaikum. Apaan jagoannya teh? Waalaikumsalam. Lalu udah pulang, Neng? Udah. Nyak gimana, sehat? Alhamdulillah sehat. Ditanyain lu kagak main-main ke sono. Ini lagi bola seru banget gue ini. Ini gua lagi ditemenin makanya ini. Tuh, jagoan ente, lihat. Ya elah. Eh, Meng. Ngapain lu tumben main? Ini nemenin Cang main bola. Lah iya Lah ya itu. Iya itu TV dari mana lu? TV siapa itu lu pinjem? Lah, gua beli. Enak aja, gua mau nonton bola. Punya duit lu, tadi gua minta lu kagak kasih. Lah, lu kan terbisa juga nonton sinetron. Gua lagi nonton bola dulu ini. Buset tuh jagoan gua, lu lihat. Buset deh. Aduh. Apaan serang terus, lihat. Buset, tapi bek gua kuat. Kena muka, pantesan. Sebener aja kagak ada kalung gua. Ya bener tuh, awas tuh dia. Jagoan gua. Bang, tuh. bang, bang. Ya. Bener aja kalung gua lu jual ya? Lah ini TV gua beliin. Buset deh, kalung gua mah atu-atunya lu. Ya ilah. Lu jual juga, kebangetan banget sih jadi orang. Lah kemarin ayam gua lu potong. Bener-bener banget lu ya, jadi laki lu. Awas tidur di luar lu. Kalung gua lu jual lu. Bangetan banget jadi laki lu.